Kedamtang Vosik niphai 26 arni Autonomous State Demand Committee Youth Front ahin pen Dillai Mini Stadium kekim kerang kepatangtedet adim along humri damsi long 26 Mini Stadium kepatangtedet aputhak pinrem pon. Labangso ahut pherangke athengno nangkepachinidun ke Karbi Anglong arlo Doctor Tuliram Ronghang pen akemang lake chundamdedet ason. Long 26 a constituency along isi mesen kepathu aklam lapen open stage kipi ponji aphan budget selam pilo. Bonsitame pini arni anta long 26 constituency arlo elong nata ketangtang ave pusi thekdam long. Lasi ilitum jongdamlo nang, field pulo tenge arjon loksi 109 meter nangji, lapen ke field pulo tangte ilitum arpan loksi 100 meter bak nangji, ilitum non ke ilitum langlo nang. Football field lo ma, mate cricket field lo ma, ladak. Pini arni neli kethekdam long abangke osomar rong ro kijui adim si pangchongdet pusi jasemet pet neli pen nanglitum aphan pinrem damlo. Labangso aputhak Borjan ASDC Youth Front ahin pen pherangke atum aphan nangphasi labangso akam mate contract ke-en abang aphan la long 26 arlo an akam cheklem peprap nangji lapen petang nangpo pusi pherangke athengno pen nangpachinidun. Ilitum ake AAC CEM Tuliram Ronghang kaike kaningjever ade angchun alamthe aputhak alangli ove kimi atum aphan kepathu an anatthu alangli kangthur ponji pu amang kahiman alamthe jasemet pet abangke pini arni setame khela anat kangthur pu abangke neli abang thekdam longle pusi alangliphan jongdamji. Alangliphan neli personal attack pu alam ta kali, lasi alangli amang kahiman alamthe abangke alangliphan pachun pipedet asonsi pini arni mandetlo. Alangli kabor-i abangke 26 MAC constituency abangke long 26 stadium field alangli Karbi Anglong aphan alangli vanlo. Voiphit setame ilitum ladak pini nelitum dak kedo abangke nelitum ke dak Dillai, mate Borjan ahavar dak ke nelitum ke Dillai. Lasi jasemet pet itum Dillai alam jongdamlo nang, ladak pini arni nelitum stadium field kekim kerang nelitum ining ingsamse mate neli ning phophe pu alamsi neli laso abang alamthe abangsi nanglitum aphan nangchethan dam kangtung. Lapen pi apotsi Lumbajong along ke kimrang ponpedet labangso atangka natsi kepanglim choklo. Jongsi laso akam chiklem patangte pulote Guwahati High Court along an lamhoi pidetji puta pherangke angno pen pachinidun. Tangka nanglolo. Oh, Socheng Habe Dengja Sport Ground along ta 10 crore nanglolo. Oh, lapen ke ilitum jongdam nang Rongkhang Dongkamukam High School Playground, Harlong Rock LP School, Harlong Rock along ta 10 crore tangka nanglolo. Oh, lapen ke Bithung Rengthama along ta Taradubi along ta 10 crore tangka nanglo. Lapen Hamren Harlong Chibat LP School Ground, Deori Tiniali along ta 10 crore tangka nanglonglo. Lapen ke Lumbajong Chitunala Sport Complex along ta 10 crore nanglolo. Singhason Siloni along ta 10 crore nanglolo. Lapen ke Borjan Dillai along ta 10 crore nanglolo. Lapen ke Nilip Chukhe along ta 10 crore nanglolo. Lasi ilitum jongdam nang. Kopi pusi ilitum pini arni hadak Lumbajong along seme Chitunala Sport Complex along pi pusi kim kedetlo haladak. Indoor stadium ma do, mate haladak open stage ma kedo. Ha ilitum ajar themlo ladak ke. Masapso alangtum gallery kim chomlo lanvet. Langmat. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.